Pues miren, yo también tengo el mismo error de, de Xbox, ya que si es algo molesto. Y he estado checando varias cosas. Como él lo dice, no es el disco duro, no es el disco duro, no es la lectora, no es el ventilador, mira, no es el ventilador. Yo desmonté la consola y pienso que es algo de ahí. Pensaba que eran uno de esos capacitores, pero esta consola me llegó con este disipador. Ah, el disipador, ¿dónde lo dejé? ¿Dónde dejé el disipador? Ah, aquí está. Esta consola, cuando yo la desmonté, tenía pues se les cayó algún líquido. Ese líquido, pues, se metió por aquí, por acá y aquí. Y en ese video vi unos comentarios que dice que a lo mejor es uno de estos tubos, por lo cual decidí reemplazar el disipador junto con el ventilador para ya evitarme de tantas cosas. Pero no, sigue haciendo ese mismo ruido. Como les repito, no es disco duro, no es lectora, ni el disipador ni el ventilador. Y por los que he leído, dicen que es un capacitor de ahí, o bobina, pero no sé cuál sea. No se alcanza a ver. Estoy descargando algunos juegos. Ah, y también lo que menciona el muchacho. Que. Ahí está. Que. Que solamente cuando arrancas un juego. Ahorita no tiene ningún juego. Porque apenas le metí un disco de 1 TB. Para instalar de nuevo el juego de full. Con el Fornite. Bueno, con juegos en línea para más fácil. Sin juegos físicos. Para que no estén poniéndonos comentarios de nuevo de que es la lectora. No hay juegos físicos, no hay nada en la consola. Nada, nada. Mira. Nada más son descargas de los juegos. Pero lo que tiene es que estoy iniciando este juego. Si ven cómo cambia el ruido. A ver, lo sigo así. Pongo pausa y escuchen cómo cambian los ruidos. Ahora lo cierro. ¿Y ven? Se detuvo. ¿Por qué se cerró el juego? Porque no se forza algo de aquí. No sé qué sea. Si alguien sabe que me pueda decir cuál de todos tengo que cambiar. No sé si sea muy difícil. Pero volvemos a empezar. Le doy a iniciar el juego. Y nada más en lo que inicia. No se escucha nada, nada. Bueno, un poquitito, pero muy mínimo. Me gustaría por lo menos sacar una chispa, no sé. Ya porque se queme la consola. Vean, ya empezó el ruido porque ya está iniciando. Ahí empieza poquito porque pues, todavía no inicia bien. Pero una vez iniciando bien el juego, se escucha más. En el Resident Evil 2 se escucha mucho peor, se escucha mucho más fuerte. Por lo que vi en el video del muchacho que también ya tiene rato que la sigo usando así. Pues no sé cuánto me dure, pero es que sí me gustaría que no tuviera ese ruido porque pues, no quiero que se descomponga. Si alguien me ayuda en los comentarios, adelante. Pero pues ya se descartó todo para que pues ya no haya comentarios de que dicen y no.
no es nada de eso. Es algún capacitor o eso, como se llame.